Hai Sobat YouTube, saat ini Sobat sedang menyaksikan video dari MaxMy Channel. Ya, kali ini saya ingin berbagi satu tutorial tentang bagaimana cara mengganti ataupun menggunakan tema gelap pada aplikasi bawaan di Windows 10 kita di sini. Ya, kita akan langsung saja mulai di sini prakteknya. Kita klik start lebih dahulu. Setelah itu kita klik setting di sini. Pada pilihan setting ini kita klik lagi pilihan personalisasi di sini. Kemudian pada menu personalisasi ini, Sobat klik lagi pilihan color di sini. Pada pilihan color, kita scroll ke bawah. Kemudian di sini kita pilih yang dark di sini, yang pada pilihan choose your default app mode di sini. Kita aktifkan atau kita pilih yang dark, sehingga dia berubah menjadi gelap aplikasi bawaan dari Windows 10 nya di sini, seperti setting dan juga store. Dia biasanya berubah warnanya menjadi gelap. Kita coba buka store. Nah, dia temanya sudah berubah ataupun berganti menjadi tema gelap. Namun di sini yang harus Sobat ingat adalah yang berubah menjadi gelap ini hanya aplikasi bawaan Windows 10 nya saja, seperti tadi store dan juga menu setting di sini. Ya, kurang lebihnya sih seperti itu. Apabila ada pertanyaan silahkan tanyakan di kolom komentar. Ya, cukup sekian dan sampai jumpa.